Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Имҩаԥысит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Архангельсктәи аобласт агубернатор актәи ихаҭыԥуаҩ Ваги Петросиани реиԥылара. Муса Егзақь ҩаԥхьа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩыс далхуп. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны ацитрустә шәырқәа еизыргоит Донбасстәи ареспублика ҿыцқәа руааԥсыра рышҟа адәықәҵаразы. Имҩаԥысит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи Архангельсктәи аобласт агубернатор актәи ихаҭыԥуаҩ, агубернатор еиҳабы русбарҭа анапхгаҩ Ваги Петросиани реиԥылара. Асас бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо, атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны иаҭаара гәахәара дула ишидикылаз. Аԥхьаҟатәи ҳусеицуразы еибаҳҳәаша рацәоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Между субъектами Российской Федерации, Абхазии, взаимодействие в целом между нашими государствами — это реализация прямых жизненных интересов народов и Абхазии, и Российской Федерации. Ситуация, с одной стороны, усложнилась, и она выпукло обозначила, кто может и есть союзник, с кем надо дружить и с кем нужно планировать наше общее будущее. Поэтому добро пожаловать, добро пожаловать и ещё раз добро пожаловать. Удивлён, приятно удивлён изменениями, и это, безусловно, и дороги строятся, и ремонтируются тротуары, реконструируются фасады зданий, обновляются туристические объекты. Я уж молчу про количество новостроек. Но для меня, как для человека авиационного, очень приятно, что есть уже твёрдое понимание, как будет развиваться авиация, и есть дорожная карта по возобновлению авиационного сообщения между Россией и Абхазией. И, повторюсь, сегодня текущая внешнеполитическая ситуация, безусловно, нас подталкивает к тому, что, во-первых, нам надо сохранить ту стабильность, которая у нас, безусловно, существует, но и расширять горизонты, расширять географию тех направлений, где мы можем темпы добавить, нарастить направление сотрудничества. Их, безусловно, у нас много. Потенциал по наращиванию темпов, потенциал по расширению географии, он у нас большой, и мы, я думаю, с вами максимально этот потенциал используем. Муса Егзақь ҩаԥхьа адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩыс далхуп. Аконгресс аизара ду аилатәараҿы аделегатцәа еизҿакны рыбжьы ирҭеит. Аконгресс аусзуҩцәа изахьӡаз атәы еиҭарҳәеит, убасгьы аԥҟаԥҵа аиҭакрақәа аларгалеит. Аконгресси арепатриациазы ахеилаки, Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа рнапы рыҵарҩит. Ари ахҭыс иалахәын ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш иазырхиаз анҵамҭа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аизара ду аилатәара ааиртит иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь. Иара зегьы дрыдныҳәалеит, агәыӷрагьы ааирԥшит аилатәара алҵшәа бзиа аманы ишхыркәшахо азы. Аконгресс анагӡаратә маӡаныҟәгаҩ Инаргыцба иеизаз ирзеиҭеиҳәеит хәышықәса рыҩныҵҟа иреиҳаӡоу ахеилак имҩаԥнагаз аусқәа ртәы. Ари аамҭа иалагӡан иаԥҵан анапхгараҭаратә ҟәша. Аконгресс аусура алзыршо аҟазацәа аусура ирыдыркылеит. Иреиҳаӡоу ахеилак аилатәара жәантә имҩаԥыргеит. Аконгресс алаларазы арзаҳалқәа рыдыркылоит есыҽны. Инаргыцба убасгьы еиҭеиҳәеит иреиҳаӡоу ахеилак инанагӡо апроектқәа ртәы. Аделегатцәа еицҿакны ираҳаз иазыразхеит. Анаҩс аконгресс хәышықәса рыҩныҵҟа иннахыз аԥаразы аҳасабырба ҟаиҵеит акомиссиа хада аиҳабы Мураҭ Муков. Уи иажәақәа рыла, хәышықәса ирылагӡан Аԥсны адгьыл ҵакыра иахьаҵанакуа имҩаԥгаз еиуеиԥшым апроектқәа ирықәхарџьын 100 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа реиҳарак Муса Егзақь ихатә ԥарақәа роуп. Убасгьы 10 миллионк ихатә ԥара алеиҵеит аконгресс алахәыла Москватәи аԥсуа диаспора аиҳабы Беслан Агрба. Аԥарақәа зыхҭынҵаз хәҭа-хәҭала аекран аҿы идырбан. Ари аҳасабырбагьы ирыдыркылеит еицҿакны. Анаҩс ииасит амш хәаԥштә ахԥатәи азҵаарахь, иреиҳаӡоу ахеилак алахәылацәа рышьақәырӷәӷәарахьы. Зынӡа дара Россиала 34-ҩык ыҟоуп: Аԥсны, Ҟарачы-Черкесск, Ҭырқәтәыла, Санкт-Петербург, Ҟабарда-Балкариа, Москва, Европа уҳәа рхаҭарнакцәа. аиҳабацәа. Аԥсны аганахьала иреиҳаӡоу ахеилак аилазаараҿы иҟоуп Арда Ашәба, Марина Барцыцԥҳа, Џьамбул Инџьгиа, Нури Кәарҷиа, Вадим Ҳаразиа, Виачеслав Чарыгба. Асиа ианыз зегьы шьақәырӷәӷәан. Амш хәаԥштә ахәҭаҷ аԥшьбатәи, иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы иалхра акәын. Иҳәатәуп, ажәа иаҳәаз аилатәара алахәылацәа зегьы Муса Егзак икандидатура шықәдыргылаз, уаҳа даҽаӡә иӡбахә ҳәаӡамызт. Имҩаԥгаз еицҿакны абжьыҭарала Муса Егзак ҩаԥхьа далырхит аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩыс. А то, что сегодня переизбрали, я хочу поблагодарить всех искренне за доверие. Это прежде всего доверие. Я сделаю всё, чтобы вместе со своей командой оправдать это доверие. Ну, это большая ответственность на самом деле. Амш хәаԥштә иарбаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ауаажәларратә еиҿкаара ҳәа иамоу астатус агәыҳалалратә ажәа ацҵара аделегатцәа ирыдрымкылеит, аҵыхәтәаны уи ахәҭаҷ зынӡа иамырхит, абжьыҭарахьгьы инарымгаӡеит. Аилатәараҿы иӡбан иҵегьы аԥҟаԥҵа иадҳәалаз зҵаарақәак. Аконгресси арепатриациазы ахеилаки аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Муса Егзаки Вадим Ҳаразиеи. Имҩаԥырго адемографиа аганахьала, ҳдиаспора рганахьала, аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнаго, ҳаргьы ҳусура аҭакхырқәра ҳаԥхьа ишьҭоу, ҳусура мҩак ишеиԥшу. Хымԥада, дара хазы акы иаҿны дара ҳазызҳәо аԥсуа-абаза конгресси, ҳара хазы мҩак ҳақәло акәымкәа, ҳажәҩахыр еидкыланы ҳаусура алҵшәа алҵырц азыҳәаны иӡбоуп иахьа ара ижәбо аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Убасгьы аилатәара аҳәаақәа ирҭагӡаны адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресси Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ашьҭахь аԥсшьаразы аамҭа рыҭан. Аизара ду аилатәара аҩбатәи ахәҭаҿы асекциақәа рҿы аусура иацҵан. Анаҩс ажәа рыман аделегациақәа рнапхгаҩцәеи асасцәеи, аҵыхәтәаны аилатәара еихшьаалан. Аилатәара хыркәшан абаза бызшәала иҭыху раԥхьаӡатәи асахьаркыратә фильм «Хҩык аишьцәа» адырбарала. Есма Џьакырԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны араионқәа зегьы рҟны агәаҳәара змоу аусҭгалаҩцәеи анхацәеи ацитрус шәырқәа еизыргоит Урыстәыла Донбасстәи ареспубликақәа ҿыцқәа руааԥсыра рышҟа адәықәҵаразы. Ас еиԥш иҟоу аус рнапы алакуп Очамчыра араион аҿгьы. Араион даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ааигәа имҩаԥигоз аилацәажәарақәа руак аҟны ааԥхьара ҟаиҵеит, изылшо хатә гәаԥхарала ацитрус шәырқәа еизыргарц, Донбасстәи ареспубликақәа руааԥсыра рышҟа адәықәҵаразы ашықәс ҿыц аламҭалазы. Ари аус иахаҵгылеит анапхгаҩцәа реиԥш амандарина зааӡо анхацәагьы. Уи иабзоураны Очамчыра араион аҟны мацара уажәазы еизыргахьеит 8 тоннак инарыцны ацитрустә шәырқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада ус ааԥхьара ҟарҵеит, Очамчыра араион мацара акәымкәа, Аԥсны зегьы рхы аладырхәырц, абри агуманитартә ацхыраара ҟарҵарц, нас аибашьра ахьцо Донецк, Луганск, Херсонтәи абарҭ ақалақьқәа рахь ҳахәыҷқәа рзын ашықәс ҿыц ахь иҳашьҭырц абри, нас, амандарина. Нас зхы алазырхәыз ҳраион аан ирацәаҩуп, ақыҭа цыԥхьаӡа, ақыҭа хадацәа, ақыҭа иқәынхо, ақалақь иқәынхо ауааԥсыра зегьы иахьа, нас, дасу ишилшоз убыс иман дааны, ара 7 тоннак инареиҳаны амандарина абас еидаҳкылт иахьа. Хатә гәаԥхарала ацитрус шәырқәа реизгара шеиҿкаау агәаҭаразы Очамчыра даҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Анапхгаҩцәеи анхацәеи ирҳәеит ҳаԥхьаҟа иҵегьы ари аус ишацырҵо. Атәыла ахада иҭабуп ҳәа реиҳәеит агуманитартә цхыраара зхы алазырхәыз зегьы. Люди наши отзывчивые, граждане наши знают, что такое беда, и всегда готовы оказать поддержку. А это очень важно сегодня для детей Донбасса, потому что то, что они испытывают, мы прекрасно себе представляем. Поэтому каким-то образом надо будет наладить так, чтобы типа какого-то графика сделать, чтобы несколько сёл в одно время, другие сёла чуть позже, чтобы этот поток мы обеспечили. Это очень важно, чтобы тепло наших сердец граждан Абхазии прочувствовали дети на Донбассе, новой Российской Республики Это гуманно, это справедливо, это хорошо. Хотел бы вас поблагодарить. Большую благодарность передайте всем сельчанам, кто это делает. Вы можете быть абсолютно уверены в том, что всё это, всё то добро, которое вы делаете, вернётся обратно вашим детям, нашим детям и нашему будущему. Молодцы. Я вам признателен за ту акцию, которую вы здесь проводите. Спасибо вам всем большое. Очамчыра араион аҿы еизыргаз ацитрус шәырқәа наргоит ашьҭаҵартақәа рышҟа. Амандарина даҽазныкгьы ианеилырхлак анаҩс ауп Урыстәыла Донбасстәи ареспублика ҿыцқәа рышҟа иандәықәырҵо. Даур Инаԥшьба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҳасабырбатә еилатәара мҩаԥысит. Уи аҟны иҟаҵаз алкаақәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭаҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилазаара алархәны аҳасабырбатә еилатәара мҩаԥигеит. Аилатәара иалахәын аҳнықалақь апрокурор Алхас Агәмаа, уи ихаҭыԥуаҩ Алиас Ҭраԥшь, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҷкадуа, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аппарат хада анапхгара. Ҳазҭоу ашықәс 11 мзы ирылагӡаны аоперативтә маҵзура аусуразы 15 ҟаиҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҳагәышь. Аполковник Ҳагәышь иҳәеит, зыӡбахә ҳәоу аамҭа хәҭазы ашәҟәы ишҭагалаз 246 цәгьоура, урҭ рахьтә иаарԥшын 234, ари шьақәнаргылеит 95%. Иҳәоу аамҭа хәҭазы иара убасгьы аӡбарҭа аҟынтә зҽыԥхьакны иҟаз ацәгьоуцәа раанкыларазы аусқәа нагӡан, иааизакны рхаҭара шьақәыргыланы иаанкылан зыԥшаара рылаҳәаз 10-ҩык. Иара убасгьы аҳнықалақь амилициа аиҳабы иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа ацәгьоурақәа рыԥырҟәаареи зықәра намӡаци аҿари аус рыдулара даара ахылаԥшра шарҭо. Асҭамыр Ҳагәышь адырра ҟаиҵеит ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аусуразгьы. Иазгәеиҭеит, аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәыҭавтоинспекциа аҟәша ақалақь аҟны амҩатә шәарҭадара апрофилактика амҩаԥгараан ашәҟәы ишҭагалаз 14 618 амҩатә ԥҟарақәа реилагара. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа изакәанымкәа реикәыршара иадҳәалоу ацәгьоурақәа ртәы ҳәоу аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы иазгәеиҭеит, зыӡбахә ҳәоу аамҭа хәҭазы ишаарԥшу 70 цәгьоура. Арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алазырҵәоз ацәгьоуратә гәыԥқәа хәба аанкылоуп. Аилатәара алҵшәақәа иахшьаало аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусбарҭа аусура хар амам ҳәа ахәшьара аиҭеит. Убри аан Вальтер Быҭәба адҵа ҟаиҵеит ауаажәлар радҵааларақәа ашәҟәы рҭагалара аус дырӷәӷәарц. Аминистр иҳәеит, амилициа иадҵаало ауаажәлар рхыԥхьаӡара ишаанарԥшуа дара рахь ирымоу агәрагара, дара русура акәзар, ауаа рзинқәеи рхақәиҭрақәеи азгәаҭаны имҩаԥыргалар шакәу. Иара убасгьы аминистр адҵа ҟаиҵеит зықәра намӡац рганахьала апрофилактикатә усура дырӷәӷәарц, иацклаԥшларц урҭ рзини рцәашәатә ааӡареи. Ҳара ҳтәылаҿы атәым хәыҷқәа ыҟаӡам, уи аганахьала аҭагылазаашьа ԥсахтәуп ҳәа инаҵшьны иазгәеиҭеит Вальтер Быҭәба. Аҟәа ақалақь апрокурор Алхас Агәмаа иқәгылараҿы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа русура бзиоуп ҳәа иазгәеиҭеит. Аҳнықалақь апрокурор иҳәеит, ацәгьарақәа раарԥшра аизҳареи русура бзиеи, насгьы апрокуратуреи амилициеи русеицуреи шыбзоуроу азакәан еилазго рахьырхәра арҭқәа зегьы шракәу азин леишәа ашьақәыргылара иацхраауа. Ҳтәыла аҩныҵҟа атеррористтә шәарҭадара иадҳәалоу аинформациа аҭҵааразы ашәарҭадаратә маҵзура аоперативтә ԥшааратә усқәа мҩаԥнагоит. Убри аан ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟаҵоуп агәҭынчра аадырԥшырц, аинтернеттә еимадарақәа рҿы ицәырҵуа акьыԥхьымҭақәа рыгәра рымгаразы. Ари аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа лыҽлымардеит ҳкорреспондентцәа. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ақалақь аҩныҵҟа аҵара аусбарҭа иаҵанакуа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәа рҿы иӡы иҟан агәаҭаратә усурақәа, убри ахҳәааны џьоукы ашәарақәа ашколқәа ркуп ҳәа ирҳәо уи иашам. Аҵабырг ҳәа иҟоу ашколқәа зегьы аус руеит, ахәыҷбаҳчақәа рҿы ахылаԥшра ҳамоуп. Аҭаацәа рхәыҷқәа ахәыҷбаҳчақәа рахь инарышьҭит, ихыԥхьаӡарала иагу мак ирацәаӡам. Аха ашколқәа рҿы иҟоуп, ашколқәак рҿы аҭаацәа ҳара ҳахьгьы иасуеит, абри уашәарҭара ыҟоума, насгьы изыхҳәааи ҳәа. Агәаҭаратә усурақәа, апрофилактика ала иҟоу иахьа ашколқәа рҿы аҭагылазаашьа, уи аҭаацәагьы иршәозар акәхап, аха ҳара ҳганахьала ашколқәа зегьы аус руеит, арҵаҩцәа рҭыԥаҿ иҟоуп, насгьы ашкол анапхгарагьы ахылаԥшра арҭоит, аҷаԥшьаҩцәа гылоуп, аҭаацәа Уи иара абри апандемиа иахҟьаны аҭаацәа-зегьы ашкол ахь ҳара инаҳашьҭӡомызт, инеиӡомызт, џьара ҟамлакәа, егьирахь азыҳәан, иахьазыҳәан аус шаҳурц ируеит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Аинформациа иҳамоу ала, ҳара аҭаацәа ҳадҵаало ала, ахәыҷқәа рҭаацәа дара рхала ргруппқәа рчат аҿы инырҵоит, шәхәыҷқәа нашәмышьҭын, абас ашәарҭа рыҟоуп ҳәа, нас абри голосовое сообщение ҳәа иҟоу, ираҳаз ала, убри ала ахәыҷқәа дыршо аҭаацәа рхаҭа, дара рдоусы ргәыԥқәа рҿы наԥхьа аицәажәарақәа мҩаԥыргоит, уи арҵаҩцәа ирыдҳәалаӡам. Ашкол анапхгаҩцәа, акласс анапхгаҩцәа дара русура мҩаԥыргоит. Ҳара ҳганахьала, иахьатәиала ашколқәа зегьы аус руеит, ахәыҷбаҳчақәа рҭыԥаҿ иҟоуп арҵаҩцәа, ахылаԥшра рымоуп. Иахьа азыҳәан ицакәын уи агәаҭарақәа аныҟаз, иахьа иаҳа имаҷзар акәхап. Ажәакала, ахәыҷқәагьы аҭаацәагьы зыршәаша ҳәа акагьы ыҟаӡам, усума? Усоуп. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынҷкәын 9 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 6-12, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.